Калык ончылно эн сай муро-влак. Марий Эл радио идалыкысе муро фестивальым 12-мше гана эртарен. Йӱла почеш ик сценыште. 2022 ийыште радио эфирышке у мурым кондышо, калык коклаште пагалымашым сулышо мурызо-влак усталыкыштым ончыктат. Фестивальыште икмыняр номинаций дене ойыртемалтше мурызо-влакымат палемдыме. Интернет йӱклымаш номинацийыште Эльфис Гараев, Марий Эл радион идалыкысе муро хит парадше номинацийыште Татьяна Кибаева, онлайн йӱклымаш номинацийыште Иван Соловьев ден Надежда Ильинам саламлыме. А гран-при дене Марий Элын калык артисткыже Светлана Осипова ШОС палемдалтын. Таче мый тиде фестивальыште йолташем кушто мыйын мурым йоҥгалтаренам. Тиде мурым возеныт авторышт-влак, мутшым возен Зинаида Долгова, композитор, драматург, мурызо, режиссер. Мый тиде айдемым пеш чот уважайтлем, пеш талантливый ӱдырамаш. А вес авторжо тиде Лилия Алексеева. Мый тудын денат шуко жап уже пашам ыштена, шуко муро-влакым луктына ӱмаштат тиде фестивальыште. Мурына тудын мурыжо лектын ыле. Пеш чынжымак тиде талантливый кок айдеме. Мом каласыме шукта? Чынжымак тиде фестиваль гычын ме шуко ужына молодой самырык ӱдыр-шамычым мураш лектыт. Тыгак, кузе манаш, мый шонымаштем тиде кугу пиал нунылан. И кугу пиал, наверно, мыланнат изишак уже шуко пашам ыштышылакланат, хоть шкенан икте-весынам ужына, артист-влак дене кутырена. Мый шуко гана тиде фестивальыште выступатленам. А ончылтен мемнан тыгай, мый эше самырыкем годым мемнан чолга шӱдыр ыле. Но тунам тоже тыгаяк фестиваль лийын мемнан. Но кызытшым ынде вес тукемын, ынде вашталтеш, конечно, ынде илышыжат вашталтын мия. Фестивальым ончычсо семынак Марий Эл радион пашаеҥышт чолган вӱденыт. Муро пайрем гыч кумда репортажым лишыл кечылаште ончыза.